Nou'nn travay enn reform ki nou, nou panse et bon. Ena kiksoz ki nou pou retrouve dan bann kamarad ki'nn deza, inn fini koze, inn fini dir. Me nou pou esey al skip sa, zis kouma dir nou kapav donn le focus kot bizin focus. Donk, kouma nou trouve, Moris inn ariv enn karfour demokratik. Ki ve dir, inn ariv ler pou nou gagn sanzman, kot tou dimoun li kapav reprezante. Ki se swa nou kapav mem al ver enn, kouma nou dir, enn demokrasi partisipativ. E nou pe al dan sa direksion la, e se seki nou pou propoze. Bann defo striktirel aktiel, bon, kamarad Dave inn koz lor la avek bann distorsion ki nou finn trouve. Donk, bann parti ki'nn tir 23, 30 ou 40%, ki pa retrouv zot dan parlman. E sa, li enn zafer ki nou bizin konbat e nou pou bizin sanze, nou pe bizin ameliore. Nou pou ki ena sa reform la e nou pou ki ena sa sanzman la. Parski li pa normal ki enn, parski 40%, se 40% de lapopilasion ki pa et reprezante e pourtan zot inn vote. Donk, nou bizin trouv enn fason kot zot ena zot lavwa osi a dir dan parlman, dan sa direksion la. Kouma nou fek dir li, ena 30 a 40% ki pa retrouv li, me osi nou ena enn lot sistem depase e konteste ki le best loser. Nou, seki nou'nn fer, nou'nn esey met le CERD, ki ve dir le rapor di komite pour l'élimination et la discrimination raciale des États-Unis. Des Nations Unies, sorry. Donk, sa, se seki nou'nn esey propoze pou ranplas sa, le best loser, me nou kapav pa servi li osi dan sa direksion, ki ve dir li pou le de kote. Nou ena enn sistem avek first past the post ki nepli ena so plas dan lemond aktiel. Nou ena enn polarizasion eksesiv, enn apovrisman di deba, ki ve dir kot nou touf sertenn kiksoz, kot nou anpes sertenn dimoun koze, nou trouv li aktielman kouma li pe deroule dan nou parlman. Enn koripsion striktirel ki nou trouv li avek bann larzan ki roule dan bann kanpagn eleksion. E tou sa, nou bizin aport bann sanzman, nou bizin aport bann kontrol desi. Nou, seki nou pe propoze, se enn MMP, Mixed Member Proportional. Nou pe propoz enn sistem de 82 siez avek enn redekoupaz sir 24 sirkonskripsion, kot de eli direkteman, apre 34 o nivo proporsionel. Nou pe kont inklir de o nivo diaspora, e mem Rodrig osi, li kapav retrouv li ladan. Donk, ki ve dir nou pou ena enn regroupman, nou kapav ena enn regroupman deza de bann sirkonskripsion e enn redekoupaz dezot ki nou ena aktielman. Me nou, nou pe propoz enn nouvo parlman avek 82 parlmanter. Donk, kot tou dimoun pou retrouv zot, kot mem sa personn ki kapav, nou kapav dir kouma mo trouv kamarad vinn pran li taler la, enn manm ONG ou ot, kot zot kapav retrouv zot dan le sistem. Kouma mo explik li taler la, nou pou ena, sa ve dir nou pou ena 48 ki pou eli direkteman, apre nou pou ena 34 ki pou enn baz proporsionel. Sey de reprezantasion, nou baze osi pou nou o nivo proporsionel o 5%. Le mekanism korektif ki nou pe propoze, ki ve dir nou pou baz nou lor bann mezir spesial otorize par la Konvansion internasional sur l'élimination de toutes les formes de discrimination raciale. Enn, li sazir enn mekanism korektif e pa prealokatif. Prosesis aktivasion. Apre sak eleksion, ena enn obzervatwar indepandan de la reprezantativite ki vini, ki pou get tou, konpoze avek bann sosiolog, bann demograf, statistisien rekoni, ki pou analiz osi bann vot e bann konpozan. Mo pran lexanp, Azordi, nou ena enn problem de sou-reprezantativite de la kominote kreol o parlman. Si, mo pran enn exanp, inn ariv 25% bann siez ki o nivo bann lapopilasion kreol ou popilasion zeneral, kouma nou dir li aktielman, ki retrouv li mwin, otomatikman, sa obzervatwar la, zot reyinir e zot reallocate. Ki vedir, zot reallocate li an fonksion reel de la reprezantasion de la kominote dan le pei. Si li 30%, nou pran li a se zour, donk, li fer se reazisteman an fonksion de sa 34% ki nou ena la osi. Sa nou kapav osi al avek enn party list ki nou deza fini anonse avek tou nom bann dimoun an ord ki bizin ladan. Li kapav deza osi pran li dan bann diferan personn ki deza o nivo proporsionel, dan bann divers group, dan bann diferan parti, mem bann indepandan. Donk, zis pou konble sa lakinn e reprezant reelman lapopilasion zeneral, kouma nou apel li, ou sinon lapopilasion kreol dan le pei, e osi ki devret reprezante dan parlman. Nou konba, se sa, se enn reprezantativite. Nou pa kapav kontign baz nou lor enn census 72, nou refer enn reform ki nou pe aport aster, me selman nou dir non, nou pa kapav enn nouvo resansman, nou bizin baz nou an 72. Donk, li bet si nou pran enn reform dan sa direksion la. Donk, otan nou pran lesoz ki nou bizin pran e nou fer li kouma nou bizin. Kan nou kalkil li, li pou ena, kapav ena sis a wit siez kapav dan sa direksion la, ou kouma kapav pena li osi an fonksion vot la li pou vini. Sa se bann worst scenario, zis pou, kouma dir, retablir sa lekilib la. E sa obzervatwar indepandan la, apre sak de kanpagn elektoral, 10 an, zot revwar e osi zot re-update an term de, kouma nou dir sa, apartenans etnik, si nou pe al dan sa direksion la, sak 10 an, bizin re-update li e pou kapav amenn li an fonksion de seki nou pe propoze. Mo pran lexanp, si nou ti baz lor sa sistem ki nou propoze avek MMP, avek rezilta 2024, me azordi, nou ti pou ena 33 depite ki ti pou dan parlman. Ki vedir Lalians di Sanzman, nou trouv li apepre 60% ki nou gagne an term de rezilta. Li ti pou ena 49 eli e li ti pou ena 49 siez o departman. Ki vedir le nonb de personn, poursantaz eli, li reprezantatif dan le parlman. Lalians Lepep, ki gagn anviron 28%. Donk, azordi, li ti pou ena 23 depite, e bann extra parlimanter, e bann indepandan, ti pou et reprezante par omwin 10 personn. Ki vedir, nou pa ti pou ena sa dominans absoli dan nou parlman la, li ti pou 49, 33 depite ki ti pou ena, e nou ti pou retrouv sa lekilib la. Nou direksion, se al dan sa sans la. Enn reekilibraz de pouvwar, enn reekilibraz de bann diferan lakinn ki finn ena dan lepase, ki nou korize, ki nou remet li. Si enn lakinn dan lepase, vedir bizin aport koreksion. Akoz samem kouma lontan nou ti dir vann gom. Kapav permet nou efase, korize, refer. E mem nou met enn sistem azordi, sa ve pa dir ki li definitif. Nou pou bizin revwar li dan 10 an, nou pou bizin revwar li dan 15 an, me nou bizin kapav ena sa kote politik ek sa volonte la pou sanz lesoz. Parski kan nou pe vini, nou pa pe vinn reprezant nou personelman antan ki individi. Nou pe vinn reprezant nou antan ki reprezantan di pep. E enn reprezantan di pep, li bizin kapav et reprezante kom il se dwa, me osi legalman e an fonksion de seki li reprezante dan lasosiete. Nou ena bann pilie osi, kouma nou dir, indisosiab avek enn integrite elektoral. Nou bizin enn komision elektoral indepandant, dote avek bann pouvwar reel. Pouvwar d'investigasion e de sanksion, drwa de perkizision, zel de fon sispek, odit finansie an tan reel de kanpagn e pouvwar de deklare linelizibilite de tout kandida. Me toutswit, on the spot. Me zot bizin kapav ena sa pouvwar la. Nou pa kapav, parey toultan nou dir, nou fer enn sanzman, nou mont enn institision, me selman, li pena okenn pouvwar. Donk, inn ariv ler pou nou sanz sa. Swa nou donn li tou pouvwar ki bizin, me osi avek enn kontrol o nivo zidisier e ot, me swa nou pa fer li. Swa nou al dan reform kouma bizin, swa nou kontigne kouma li ete. Pour la transparence radicale du financement politique. Nou, nou pe dir ke li vinn o nivo di piblik, e o nivo di piblik ki enn personn, mem enn individiel, enn indepandan ki fer omwin 2 poursan di sifraz, ki li donn li an fonksion so kota, an fonksion di prorata ou fason li pou definir li. Me li inportan ki apartir di 2 poursan ki li koumans gagn sa soz, sa larzan la. Donk, nou pou al dan bann metod bien strik, kont banker inik e odite. Donk, pa pou ena drwa ena de trwa kont dan diferan labank ou mem aletranze. Plafon de depans strik e realis. Donk, seki pou bizin travay, definir ki plafon ki pou donn enn parti politik ou ki plafon pou donn enn individi ou enn indepandan. Eski pou donn tou o mem fason de kalkile? Nou pou al osi lor limitasion de manda, ki inportan pou kapav apel le renouvelman. Donk, nou pe propoz enn manda premie ministeriel de de manda maximum. Obligasion de konstitie le lis nasional selon le prinsip de la lis fermtir ekler, donk alternans om-fam. Donk, li bizin ena otomatikman. Interdiksion di transfizism. Parey kouma mo trouv enn kamarad zournalis inn poz lakestion taler la, li ete si lot ban, me kan nou al dan parlman, nou trouv li pe asize lot kote. Donk, nou fini prevwar li osi dan seki nou pe propoze. Parski se sa ki pou garanti, ofet, lastabilite de sa sistem la. Parski sinon, li pou retourn parey. Donk, pou nou, li realizab an enn an. Le trwa premie mwa, depo de vot de amannman konstitisionel, kree le kad ziridik pou lareform. 4 a 6 mwa, nominasion konsansiel, kouma nou dir, de sa komite elektoral la, met an plas bann organism robis ki pou kapav fer le travay. Pa bliye ki ledikasion, li inportan. Sa kote pedagozik pou bann elekter, mem pou bann fitir kandida, li inportan. E sa, apartir di 7 a 9 mwa. Me pou termine le tou, donk tou seki skritin e azisteman dan laperyod de 10 o 12 mwa, donk dan le dernie quarter, nou kapav fer li. Donk se zis enn kestion de volonte ki nou pe bizin ena pou nou kapav realiz sa reform ki nou pe dir la. Mo pou al pli lwin. Perspektiv pou enn demokrasi aprofondi, leleksion de la prezidans le mem zour. Ki vedir nou pou arete sa nominasion prezidan, kan gouvernman fini eli, li al nom enn prezidan. Prezidan eli le mem zour de zeleksion, parey kouma bann depite pe et eli, me lor enn diferan. Mo pran lexanp, nou kapav ena trwa voucher, ou nou kapav ena trwa biltin, trwa form de biltin, a trwa diferan kouler, ou kat diferan kouler, parski nou pou ena enn lot osi ki nou pou azite ladan. Donk, nou al a kat diferan kouler, enn pou sak purpose. Ki vedir, mem zour, tou lalis fini, bann personn ki sipoze et kandida a la prezidans, et soumi, li an fonksion, li vinn parey kouma bann kandida. Donk, tou e kler, tou e vizib, pena bann manipilasion, pena nanye. Nou kapav azout enn katriem biltin, lintrodiksion di referandom inisiativ sitwayenn. Kot sa zour, kot pe al vote la, nou poz de gran kestion dintere nasional a sa bann votan la. Mo pran lexanp, demin ladan, ki zot le? Eski zot le enn parlman pli larz? Enn lexanp. Donk, nou met li ladan. Eski zot le pansion bese a, nou ramenn li a 65 an, nou met li ladan. Donk, sa se mo panse, li pou deza enn gran pa ver la demokrasi partisipativ. Anmemtan, li pou insit bann dimoun al vote, parski demin, Morisien pa kapav pa dir ki pa'nn pran so lopinion an konsiderasion konsernan bann gran aks ki pe vini. Donk, sa se enn fason osi ki fer Morisien partisipe dan bann zafer desizioner. Kan nou pe al dan bann direksion la, enn, nou ena bann eli ki pe reprezantatif de tout lakominote, nou ena bann diaspora, nou ena bann kamarad Rodrige osi. Nou al ver enn kontrol de tou seki nou apel finans e depans elektoral. Nou al ver enn prezidansiel, enn soufraz prezidansiel le mem zour ki bann kandida pou et eli pou prosin gouvernman, se deza enn gran lavans lor seki nou pe al fer. Ladan, ena bann lezot tem ankor ki mo ti pou anvi pran, kouma nou bizin konsider laz di vot a 16 an, kouma nou kapav met li dan sa katriem biltin la, kan dimoun pe al vote, eski ou panse, eski prosenn eleksion, nou bizin ramenn laz de vot a 16 an? Donk, ki vedir nou fini donn bann sitwayin de direksion a pran pou bann prosenn eleksion ki pe vini. Donk, sa se enn tipe, nou, seki nou pe propoze an term de reform ki pou bizin raporte. Parski ena, kouma mo dir, bann lezot kamarad inn deza koze, ki mo pa pare koze la pou perd de tan an term bann disfonksionnman e ot. Donk, si ena kik kestion, mo ti pou volontie. Bernard, dan sa komite etik ki finn dir la, quel sera le rôle de la commission électorale là-bas? Parski se zot ki retranse, ki retourn o BLS, se zot ki... Ofet, seki nou pe rod fer, se kre enn indepandans konsernan, parski souvan nou ti o nivo osi, o nivo komision elektoral, ebe, tel dimoun, sa dimoun, tel dimoun, sa li nome par tel dimoun. Donk, sa bann dimoun la indepandan, pena nanye ki anpes zot travay konzwintman. Ki vedir, sa kote la, li azir antan ki enn sien de gard, zis pou ki, kan li, li pe donn enn avi, e kouma nou dir, nou Electoral Commission pe donn lot avi, kouma dir, li balanse. Donk, ki vedir, nou pa al dan enn sel direksion. Ki vedir, nou ena enn kontrpouvwar ki vinn osi, vinn swa li dir, "Ok, mo dakor avek seki komision elektoral pe propoze," swa mo pa dakor, e nou kapav asize koze ziska ki nou trouv sa zis milie la. Pardon. Le mixed member proportionnel ki deza analize par la komision SACS. SACS, wi. Se model 2. Wi. E komanter ki bann la ti fer, se enn model ki kre boukou d'instabilite. Zot ti pran lexanp de l'Allemagne. Sa se enn komanter. Mintnan, la kestion. Ou'nn dir ki pa pou kapav pran resansman de 1972, me apre, dan ou prezantasion, ou'nn dir ki, vwala, bann siez pou allocate par rapor a poursantaz de kominote. Wi. E kouma ou definir, kouma ou gagn sa poursantaz? Non, le poursantaz, kouma mete akoz, sa mem kouma mete, mo pran enn exanp la, mwa. Parski nou bizin enn nouvo resansman. Nou bizin enn up to date. Mo pa pe dir akoz sa, mo pa pe dir 72. La, mo pran enn sif ki deza la kom exanp. Me nou pou bizin, tou seki nou fer, nou bizin fer li de nouvo. Kan nou pe al lor enn nouvo reform elektoral, nou bliye tou seki ete ansien la, tou seki nou deza fer nepli existe. Ki vedir, we build up as from today, tou ransegnman ki nou gagne azordi, tou data collection is as from today. Donk, apartir de la, nou ale. Me mintnan osi, si fer, mo pran exanp, be, nou, Moris dir koumsa, be, demin, nou tou pe al deklar nou antan ki Morisien. Be, li pena so itilite, lerla nou regard direkteman sa proporsionel la. Donk, li, le de, li, nou fer li ki fer, parski le de, li zouab dedan. Donk, mintnan, pou retourn a sa, kouma nou dir, instabilite, akoz sa ki nou gard sa sey de 5 poursan la. Donk, pou zisteman, pou pa, pou sa, kouma dir, pa so sa instabilite la. Ale, nou fer follow-up lor sa 5 poursan la. Dan ou prezantasion sapit 4, ou dir kan fer similasion de 2024, e bann parti, bann ti parti, zot gagn 10. Non, ti kapav gagne. Mo pe dir li an term de proporsionel, la, bann ti, sa ti parti individiel, wi. Wi. Avek enn sey de dezilite, kot selman Linion Reform ki gagn 5 poursan, me avek li, eski Linion Reform ti pou gagn 10 siez? Non, parski ladan se kan nou ale, mo pran lexanp, nou koz Linion Reform, nou ale. Me nou ale antan ki enn group, li pa ale antan ki enn individiel. Donk, kan zot pe ale la, se zot ki bizin deside ki dimoun ki zot pou ale. Donk, si mo ale antan ki enn ekip, mo pa kalkil pou mwa. Se pou sa ki demin, sa kote, kouma nou pe dir, proporsionel la, li vinn met enn lord ladan osi. Ki vedir, kan li, o nivo proporsionel, dimoun la, li ena le pli de gran, li ena pli gran swa. Swa li al tousel, swa li fer, li al dan enn group. Me si li al dan enn group, li bizin azir kouma enn group, e se bann lider ki bizin deside kouma li pou vini. Non. Non, me li bizin aksepte li, se koumsa. Se pa nou ki pe dir sa. Se son le vot, se bann sif ki pe koze. Donk, si koumsa, li bizin koumsa. Wi, wi. Non, li gagn so 10 siez an fonksion, parski si enn ekip, mo pran lexanp. Si Linion Reform, mo pran lexanp, mo pe dir Linion Reform, me si Reform inn sorti, inn tir so nom. de personn inn tir li, me ti enn ekip, me lezot pa'nn bouze. Donk, kouma nou kapav, mintnan kan lesif pe koze, nou pa kapav konteste lesif kan li ofisiel. Donk, nou bizin aksepte lesif, mem si dan lekip. Donk, lefe se ki, kan nou pe dir li, ki li kler, li net, me odebi, kan nou pe prezant sa, dimoun la, li kone, parti la, li kone. Donk, se leswa, li revenir a li. Swa li al tousel kot li, mo kapav ena plis sans osi, an fonksion de seki pe pase, mem a 2 poursan. Mo pran exanp, mo pou elizib demin, pou mo kapav gagn sa finansman la, mo kapav build up. Donk, se enn tipe le bi. Donk, se pa zis, kouma dir, gard tou an term de enn parti ou ot. Se, kouma dir, donn enn laport osi ouver pou ki lezot kapav rantre avek bann refleksion. Quel est le threshold pou bann depans, bann kandida? Konbien de, nou trouve, ena de trwa ti zafer ki inn arive dan dernie eleksion. Non, pa de trwa ti zafer. Ena boukou zafer inn arive depi avan dernie eleksion, pou vinn sa eleksion la. Bann afidavit, kouma dir, ena korize. Quel est pour Ensemble Citoyen le threshold de participation, de la finance enn parti, parski ena de, la deziem parti, nou kone ena enn plafon pou bann kandida, ena plafon pou parti. Parti kapav met seki li anvi, met sa kantite. Eski zot pou osi pran enn limitasion o nivo di parti e o nivo di kandida? Definitivman, e sa, se pa enn zafer ki Ensemble Citoyen desid tousel. Se kiksoz ki tou parti politik bizin vinn ansam, mem ke swa, kouma dir, nou bann mainstream ou ot, me bizin trouv enn konsansis. E sa konsansis an term de sif la, tou dimoun bizin dakor lor la. Lerla propoze, lerla les li al dan so direksion ki li bizin ale. Dan le dokiman ki pe avoy le gouvernman. Sertennman. Biensir, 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 parski nou ankor ena enn mwa ziska le 30 zanvie pou anvoy sa, donk, pou fer li. Mo pa tro konpran listwar de trwa manda PM, trwa manda pou lider de lopozision. Kouma to apel, ki to apel konsekitif? Parski konsekitif, se enn, de, trwa. Non, konsekitif, li de. Mo pran exanp, si li pa ena drwa poz de manda an term de PM. Si li retourne apre 5 an, si lepep donn li apre 15 an, 20 an, se diferan. Fode pa de manda konsekitif. Me o total, so regn politik, li bizin fer zis de manda antan ki PM. Pa zis Ramgoolam, ena boukou ti pou fini ale. Pou nou remet dan bann mezir, lamezir la pli pousi, zisteman, d'elir le prezidan de la Repiblik, le mem zour ki lapopilasion pe elir so prosin gouvernman, fodre kanmem poz lakestion, to what extent vremem ou confident ki gouvernman pou konsider set reket? Non, nou, seki gouvernman pou konsider, li pa interes nou. Seki nou pe propoze avek lepep, se sa ki nou lintere. Parski nou, nou pe vinn propoz bann solision. Mintnan, nou pou gete vreman ki goodwill e ki volonte gouvernman ena pou vreman aport bann solision. Parski nou, nou fini, ki nou pe rod dir kan fer enn prezidansiel eli o sifraz, ki vedir demin, le PM, li pena okenn presion lor li, kan mem o nivo bann pos, bann desizion bizin pran an term konstitisionel. Mo pran exanp, si demin bizin, mo pran exanp, lex-CP. Me si bizin pran enn desizion, li pa bizin pran desizion lor advice enn PM, li pran desizion la antan ki prezidan, mo trouv sa pa bon, mo pran li, mo ba'w. Donk, ki vedir li pena sa lame atase la par rapor a enn nominasion politik. Eski sa pa pou kree enn konfli? Nou ena enn, zeneralman, se le prezidan ki dezign le nouvo sef di gouvernman. Si le prezidan sanze o moman di vot, se enn lot prezidan. Non, ena enn alternans. Eski ena enn period kot Biensir, wi, biensir, definitivman. Eleksion, mo pran exanp. Biensir, leleksion se fe le mem zour. Donk, sa ve pa dir ki li pran pos toutswit, me nou ena enn period de tranzision, petet 3 mwa, kot lansien, 3 mwa, petet, akoz sa mo dir petet, se kiksoz, kouma mo dir osi, a deside an group sa. Se pa selman mwa, kan nou pe vini, nou pe dakor lor la. Me nou dir ki tou dimoun trouv enn konsansis. Le problem isi, se ki nou inpoze. Me nou, seki nou pe propoze, se trouv enn konsansis avek tou lezakter konserne. Donk, anmemtan, li diminie bann presion ki ena. Demin, bann parti pa kapav dir, ou kone, kapav, be, twa ki'nn desid sa, ou lot ki'nn desid sa. Nou kapav dir, nou tou nou'nn desid sa ansam. Donk, ki vedir la responsabilite li kolektiv, olie ki enn responsabilite individiel. Donk, se seki nou pe ramenn, nou pe le ramenn li. Si nou pe al dan la demokrasi partisipativ, fodre ki nou sorti dan sa kote individiel la e nou vinn dan sa kote kolektif la. Donk, sa, se enn tipe le bi e direksion ki nou pe repran. Wi. De Jean-Claude sur l'affaire de mandat. Wi. Li dir ki le problem, se le mandat konsekitif. Dakor pou donn enn manda de 10 an konsekitif, savedir ena de term. Mintnan, li kapav revini, savedir si apre ou dir li ou mem 10 an ou 15 an, lapopilasion deside pou remet mem kikenn kom premie minis, li kapav revini. Me deza 10 an, se pa posib. Non, si se le de manda, le de manda, se 10 an. Normalman, nou manda, de manda, ariv a 10 an. Me mo pran, ariv a term 10 an. Me mintnan, si koumsi mo pran exanp, kouma mo pe dir, Si li fer 5 an la, li retourne apre 15 an, li refer 5 an. Me li finn fer so de manda, me apre sa de manda la, li pa kapav repoz ankor kom PM. Non, me li pa konsekitif, alor. Pardon? Se de manda. Se de, non, mwa, seki mo pe dir la, li kapav vinn, non, lakestion vinn otreman. Li vini, si li ena de manda, li kapav de manda. Mwa, mo dir de manda konsekitif, li kapav fer li toutswit. Apre sa, li ale. Me kouma li kapav vini osi lor de manda individiel. Mo pran enn exanp. Mo pran enn exanp, demin, ena personn, li kapav dir, mo sorti dan politik. Kouma dir, mo sorti dan politik. Li finn fer so premie manda. Me personn pa ti atann ki li retourne apre. Donk, a se moman, kan nou pe dir la, li fini sorti, li pa pe retourne. Me si apre 10 an, li trouv pei la, kouma li ete, dir, mo anvi fer mo comeback. Ouswa mo anvi, kouma dir, sorti depi mo, kouma nou dir sa, nou retret politik. Mo vinn akoz enn sitiasion. Donk se maximum, maximum, se 10 an. De manda. De manda. Apre fini. Exactement, oui. Exact.